Koṃij ọñjañ ta kiiō Nebōk ebuñ jān ḷōin. Koṃij ọñjañ ta kiiō Nebōk ebuñ jān ḷōin. A jilkin itaḷ ṃan itaḷ ḷọk, iwaḷọk jilkin itoḷọk ijablikḷọk jidamitim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃōkar tōpar taitōḷ ej jijet liej. A in ij jiblik tuwōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di in jab iutak in im katooj edan in, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en ṇe mej raan ke ilo in. Raan ke iwa in ipinnin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jenoen jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani rej tōl ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eḷja nam kar kiki mejle buñ ilin ṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lōk tak wōt murmur iar itar wa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷaak tak a men ruo eo jokor in oko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej jān likin kapen liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọnḷọk wōj idik ḷọk ṃōj ika jinikḷọk. Kwōjerak jān wōt emejam ekabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, eroḷ wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej. Ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jim in detal tōl eo, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bōk ie, bōk na jān ḷọk kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in me kwōlej. Ej wātak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. ilo iien in. Bar juon alen, Alele TV program eo an mejatoto eñin eṃōj an jikrōk tok mejatoto in. Ilo etan management eo an Alele kab program in kōmij karuwainene eok jabdewōt ro rej kobatok ippān program in ilo peḷaakin Tiuti in. Ñan ad wōj bar juon alen eṃṃakūt ilo juon wōt buñtōn im kōṃakūtkūt kōjwōj ilo meḷan in kōjwōj ej mour im pād ie rainin. Naan in karuwainene ej iwōj ñan jabdewōt armej kiiō ñan ad wōj pād ippān doon im koba ippān doon ilo iien in ke program in ebar jikrōk tok mejatoto in. Kiiō jenaaj itok ñan ikkure eo ej bōk jikin kōppelḷọk eo ad wōj eo im jej ṇa etan eo ej bwilikṃaan program in. Im ilo iien in rūtto ro jān Social Services repojak ñan ad wōj lo kakiltōn eo ṃoktata eo im ej itok jān er. Kōn men in jenaaj leḷọk mejatoto in kiiō ñan rūtto rein kōn kiltōn im buñtōn ikkure eo aer eo im ej bōktok nemāmi in ṃanit, jeḷā kab kajin ko ad ṃakṃake. Jouj im jetñake ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan rūtto ro jān Social Service ālikin ad wōj lo kabuñtōn ikkure eo raar kōṃṃane im ebwe an kabwilōñlōñ āinwōt ke ej juraake ṃanit, kajin kab jeḷā ko ad. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt im bōktok ñan kōjwōj pija eo ekar pojak ñan jọteen in eo im ej itok jān collection eo an Jokin Deburrum. Jouj im reiṃaanwōj im kanooj kalimjek pija in kab roñjake meḷeḷe ko ikijjien. Pija in koṃij reiṃaanwōj im lo kiiō ej pija in juon kōrā jān aelōñ in Likiep. Pija in ear kōṃṃane ilo 1918 ilo aelōñ in Likiep. Im pija in juon kōrā in Likiep makmake, etan kōrā ṇe ej Likipin Bọọr. Kōrā in Likipin Bọọr ej juon iaan liṃaro nukun Jokin im eto an kar pād ilo aelōñ in Likiep im ekar jerbal ie ilo jerbal ko wōj an Jokin. Ejjab alikkar ilo report eo eḷaññe eo nejin kōrā in kab pāleen. Jabdewōt ro nukun Jokin āinwōt Werner deBrum kab Ellen im aolep ro wōj nejin Jokin kab ro nukun remaroñ letok ñan kōj jet meḷeḷe ko ikijjien kōrā in. Bōtaab jej lo bwe ilo collection ko an Jokin deBrum elōñ pija in kōrā in rej pād im ālikin kajjitōk im etale uwaak ko an ro nukun Jokin rej kaalikkar bwe kōrā in ej juon eo nukier im ekōn kōjparok elōñ jerbal ko ej raorōk ilo pād eo an Jokin ilo tōre ko, ak tōre ṇe 1918 iiō. Eñṇe pija eo program in ekar bōktok im kōpooj ñan jọteen in rainin. Eḷaññe ej lōñ wōt ro nukun Likiepin Bar, āinwōt ke kōrā in Likiep im Ṃōṇōḷḷap, rekōṇaan bōk meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk ikijjien kōrā in Nukier Make, ro raar jab loe turin mejān kab jekjekin, ekwe, jouj im tar wāween tebūruoṃ ñan an lewōj aolep kōmeḷeḷe ko ikijjien wōt kōrā in. Kiiō jenaaj eṃṃakūt jān pija in, im jenaaj bōktok rūtto ro jān Social Services ñan aer kōpeḷḷọk al eo aer ilo tōre in. Jej kaṃṃoolol rūtto ro jān Social Service, ālikin ad wōj lo ṃakūtkūt eo raar kōṃṃane kiiō kab ainikien al eo aer. Im ilo iien in jenaaj bōktok ñan koṃ nuuj ko jān peḷaakin Mājro in. Jet iaan nuuj ko ebwe aer kabwilōñlōñ ko im rej kōmeḷeḷeik ṃakūtkūt ko ioon Mājro e rainin. Jouj im roñjake ṃōk. Iọkwe koṃ. Jej itok kiiō ñan ad bōkwōj ñan koṃ jet iaan nuuj im ṃakūtkūt kein im rej waḷọk jān jet iaan ministry im rajjidikdik ko ilo kien in ad. Juon pija eo im ej kōṃṃan in ministry eo an Social Services, kobatok ippān Alele Museum eo, ej pojak in naaj dedeḷọk ilo alin kaṇe rej pedotok. Pija in ej pija kōn kwaḷọk kōn kilen kōṃṃan ekwaḷ, wāween an kar rūtto ro kōṃṃan ekwaḷ. Ekkar ñan jet iaan ri kōnono ro jān Social Services rej kwaḷọk ke Unin kōṃṃane pija in ej kajjioñ in kōjparoke ñan iiō kaṇe 10 ak lōñḷọk im rej pedotok ñan an epepen ko tokālik maroñ in katak im jeḷā kōn wāween bwebwenato in kar kōṃṃan eokkar ilo aelōñ kein ṃokta. Eḷaññe enaaj dedeḷọk pija in, innām pija in enaaj maroñ in waḷọk ilo TV program in an Alele eo im ekkā ami loe ilo jeje otemjej. Ejja ṃōttan news kein wōt. Juon pija eo im ej kōṃṃan in ejja ministry in wōt an Social Services kobaḷọk ippān CEH eo ilo College of Micronesia eo im ej ikijjien kōṃṃan iiō ko jān bañke. Pija in eo im ej pojak dedeḷọk 2 wiik jān kiiō, epojak in naaj dedeḷọk ñan an baaṃle ko kajjojo ipeḷaakin Ṃajeḷ in im rijikuuḷ ro katak jāne. Āinwōt ke iiō kein im rej waḷọk jān pija in renaaj jet iiō ko ñan kājmour ajri ro im rej pojak naaj ḷotaktok. Ekkar ñan ri kōnono ro ikijjien pija in eo im ej pojak dedeḷọk eo im ej 20 minit aetokan, rej kwaḷọk ke ṃan in jipañ kein im rej itok ñan kōṃṃane pija in rej itok jān College of Micronesia ak program eo im rej ba College of Tropical Agriculture im Science eo ilo College of Micronesia. Pija in eḷaññe enaaj dedeḷọk innām enaaj ajeeded kaape in ñan community kein kajjojo ipeḷaakin aelōñ kein ekkar ñan naan ko im jaar bōk jān rein im rej bōk eddoin pija in eo im ej pojak dedeḷọk 2 wiik jān kiiō. Ekwe eñṇe ej aolepen ennaan ak news im ṃakūtkūt kein ko im rej waḷọk jān jet iaan ministry kab rajiddik kein an kien ilo aelōñ kein. Kiiō jenaaj bar kajepḷaak iien in ñan Kaniki eo im ej bōk eddoin program in adwōj ilo jọteen in rainin. Eñṇe jet iaan ṃakūtkūt ko koṃ ar loi ipeḷaakin Mājro in rainin. Im jej baj bwilōñ wōt, ak jenaaj kajjioñ ṃōk kōṃakūt kōj wōj, im ilo iien in jenaaj bōktok ledik ro jān Salvation Army, ledik ro nejimi, ñan aer kōṃṃani kiltōn ikkure ko aer. Jouj im reiṃaanej im lale ṃōk im lukkuun kalimjeke. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ledik ro jān Salvation Army eo ilo Rita, ālikin ad wōj roñjake ak ilo ikkure eo aer. Im roñjake peḷḷọkin al eo ilo ikkure eo. Im kiiō jenaaj kōṃakūt kōj bwe jen pād iuṃwin title in, Pitōkpe in Būbū im Jiṃṃa, eo im ekkā an bōktok ñan kōj wōj jabōn kōnnaan ko, bwebwenato ko, inọñ ko, im men ko bwinnid makmaki. Im ilo jọteen in rainin, ekar itok juon kajjitōk ñan program in kōn juon iaan jabōn kōnnaan ko ad, im jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk kake ej eñin Jodaiki. Naan in Jodaiki ebwe an ḷap ilo ṃanit kab ilo mour an armej. Ekkar ñan rein rekar kajjitōktok, bōlen ewōr ijo rekar roñjake naan in ie, im rej jañin kar lukkuun meḷeḷe kōn repeḷtakin. Meḷeḷein naan in Jodaiki ej koutiej, kairooj, kakatōptōpi, wūjtake, pinōktake, im leḷọk ao in utiej ñan e. Aolep men kein rej koba ilo āt in Joodaiki. Ñe āt in ekar jino waḷọk naan in Joodaiki, ilo iien eo Jebrọ ekar watare aolep men in mour bwe ren ilān Joodaiki, im ekar jab ilọk le eo kab awal eo ñan iien Jooda in, im Jebrọ ear kalliaik erro kōn aerro kar jab pokake. Ekwe, unin an kweilọklọk aolep men in mour otemjej, bao in mejatoto, ekko, ḷoñ, kallep, ḷọñ, um, barulep, im aolep men in mour rej tōbalbōl, ren ilān Joodaiki Jebrọ kairooj e im kautiej e. Im koṃij roñ wōt ilo al eo kōto an kōṇaan program eo an CLT bwe ej kaalikkar ke Tūṃur ekar jab tōpar kalliṃur kōn ke ekar jab ḷōmṇak kōn wāween in, im le im awal eo erro kar jerata kōn ke erro kar jab kweilọklọk ilo order eo an Jebrọ ñan kōṃṃane Jooda in ilo aelōñ in Je, Aelōñḷapḷap. Ekwe, eñin meḷeḷein naan in Joodaiki. Jooda ej kairooj. Juon iien eḷap ñan ad wōj kautiej im kairooj juon irooj eo ej kab itōn jijet ilo tūroon in jijet eo an. Im ekar jab raan kein wōt in ekar waḷọk nemāmein kairooj in bwe jen jerbale, ak epād ilo bwebwenato ko ad jān taujin taujin iiō remootḷọk. Armej in Ṃajeḷ rekōn Joodaiki irooj ro aer, kautiej er im kakatūtū er ilo tōre in rej kōṃarṃare kōn crown in utiej im leḷọk utiej ñan e ilo jabdewōt eṃṃakūt an mour. Im eḷaññe koṃ naaj bar roñjake al eo kōto an Jebrọ ke ekar kōttōpar rear im ḷōṃaro jein im an kar kalliaik men in mour ko ruo kōn aer kar jab ilọk ñan iien in bwe ren Joodaik Jebrọ im kairooj e bwe en kab bōk ao eo, utiej eo, ālikin Jooda eo, im ke ej dele rear, eḷak toeḷọk ioon aejet, ekōṃanṃan men otemjej. Emejeḷ eṃ, emejeḷ wa, emejeḷ lañ, emejeḷ laḷ, emejeḷ āne, emejeḷ men otemjej. Ālikin Jooda eo raar kōṃṃane ñan e. Ekwe eñin meḷeḷein naan in Joodaiki. Im eḷaññe ekar jab lel ak tok im jubūruōṃ kake, ekwe ajri tok ñan Alele jabdewōt iien bwe program in en kōṃanṃan kijeim. Jenaaj eṃṃakūt kiiō jān Joodaiki, im kiiō jenaaj bōktok jar eo ebwe an eṃṃan buñtōn ko rej kōṃṃani, āinwōt ke rej pedped ioon ṃanit ko ad, kab kajin ko ad, kab jeḷā ko ad im men ko bwinnid ñan aer kōpeḷḷọk juon ikkure. Jar in rej jodikdik ñan jodikdik ilo ejmour. Jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jọdikdik ñan jọdikdik ilo ājmour, ālikin ad wōj roñjake al eo raar likḷọke, im ewōr jidikdik ṃōttan kiltōn ko ie, kab nemāmi in jeḷā ko ad, im ṃanit ko ad. Im ilo iien in kiiō, jenaaj mejatoto in ikūrtok ñan ri bwebwenato ḷapḷap eo ad wōj, Mister Aranto Lobo. Juon iien eṃṃan ñan aō maroñ in kepaak ilo ad wōj kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan ñan ad wōj bōktok juon bwebwenato eo ej itok im iwōj jān TV program eo ej wanlōñtak jān Alele. Ekwe, jerkan kōnnaan eo ad wōj ilo jọteen in raan in eñṇe ej ba, bao in kōmouj. Ewōr jilu jikin ej waḷọk bwebwenato in ikijjieer. Kein kajuon, Tabaḷ. Ewōr juon kōtkōt eo me ej jerbal iar in Tabaḷ, ej bao in kōmouj. Etan ijeṇ Anōkōt. Innām ruo jān kōtkōt eṇ, inaaj kōpeḷḷọke ñan ad wōj jiṃor bōk meḷeḷe kōn bao in kōmouj eṇ ilo Tabaḷ. Ej ba, ekọje kaj māmē eo kijen kōtkōt eō, eik ṃwijṃwij mejān eaḷōṃa, ar lepān tōkōnaḷ. Bar juon, ekọje kaj māmē eo kijen kōtkōt eō, ej pikpik jabōn pein, eik ṃwijṃwij mejān eaḷōṃa, ar lepān Tabaḷ. Ekwe eñṇe bao eo bao in kōmouj, eñeṇ. Bao eṇ me ej pād iar in Anōkōt ilo Tabaḷ. Eñṇe ṃōttan eo iṃaan ṇe. Ṃōttan eo kein karuo ej pād ilo aelōñ in Aelok. Ej pād ilo aelōñ in Aelok. Ewōr juon jikin me jojo eṇ ebūrere pein ej pād ie. Jojo eṇ jojo in kōmouj. Ej pād ikapin Aur. Im eḷaññe kwōj lo jojo eṇ kwōj jeḷā ke kapin Aur eṇ kwōpād ie. Kōnke jojo eṇ eoktak pein jān jojo kaṇe wōj. Jojo eṇ ij ba ebūrere pein im ejjab āinwōt jojo kaṇe me jojo in lọmeto kab jojo in bọbo. Im eḷaññe kwōj lo jojo eṇ ebūrere pein, kwōj jeḷā ke jojo in kōmouj eo eṇ. Ej pād ilo aelōñ in Aelok. Im ṃōttan eo kein kajilu, ej pād ilo Tabaḷ. Ej pād ilo Pikarij. Ej pād ilo Pikarij. Ijeṇ rej ba likin Naṃwi. Bao in kōmouj. Ijeṇ kwōj lo iurḷapḷap eṇ ej kātok kātak ijeṇ. Im wāween juon an ekkāke kōnke ej bao in kōmouj ko kaṇ. Iru eṇ jej ba ilikin Pikarij ilo ilikin Naṃwi. Bao in kōmouj eo eṇ. Ekwe er kein jikin ko me rej kwaḷọk wāween meḷeḷein ej itok im iwōj. Im jenaaj uwaak wōj kōn kajjitōk eo ear itok ikijjien meḷeḷein ke kōmouj ej waḷọk jān jikin kein jilu, ekkar ñan jabōn kōnnaan kein jej kwaḷọk ilo mejatoto ke bao in kōmouj, kōtkōt in kōmouj, jojo in kōmouj. Im ebar wōr juon kōmouj ej waḷọk ilo jikin ikkure eo me an irooj ro me ear jarjar jān etto liktak, eñṇe Jebwaṇe. Im ewōr eṃṃaan in kōmouj, ḷōṃaro me eṃṃan aer tọọr lik im tọọr ilokwa ilo aer tọọr kōn eoon ṇe rej kwaḷọk kōn aer tọọrtok tọọrtak kōn ṃade kaṇ nejier im rej ṇa etan ḷeeṇ ekadik wūlio im rej ba eṃṃaan in kōmouj. Eṃṃaan in kōmouj ilo Jebwa. Im er kein ṃōttan ko me rej bōktok meḷeḷe eo ej waḷọk naan in kōmouj jāne. Im jej kaṃṃoolol eḷaññe alikkar ami naaj roñjake im bōk meḷeḷe in naan in ke koṃ ar kōṇaan bwe Alele en jake wōj, ekwe joñan eo emaroñ lewōj ñan koṃ eñin meḷeḷe eo ilo naan in kōmouj. Inaaj bar ba ruo alen ke ewōr jojo ebūrere pein ilo aelōñ in Aelok, jojo in kōmouj. Im ewōr kōtkōt iar in tōpal ṃweeṇ rej ba Anōkōt, ekwe kōtkōt in kōmouj. Im ewōr bao ilikin Pikarej, kajjien wāto ṇe rej ba Naṃi. Eṇ ṇe rej ba Naṃi, ekwe bao in kōmouj ko kaṇe. Im erkein meḷeḷe ko me jekōṇaan tōpeaki wōj ilo tipdikdik tipen kwanjin eo me jen wōj jiṃor kakkobaba ippān doon kōn ad wōj jipañ doon ikijjien jabōn kōnnaan in ear itok im iwōj ilo TV program ṇe me ej wanlōñtak jān Alele ad wōj. Ekwe, koṃwin kanooj lale ṃōk wāween naan kein im kōḷmānḷọkjeṇ kaki kōn ke naan in kōmouj ej jerbal kōn iien. Im jojo kaṇe ewōr iier. Im bao ṇe iar in tōpal Anōkōt ebar wōr iien an jerbal. Kōn ke bao in 40 men ṇe. Ke ej wanmotoḷọk, ej wanmotoḷọk iien kōmouj eṇ ekkar ñan bōkā kaṇ, ekkar bwe en 40 ie. Im ej bar rej ruoje im bōk roro in. Ekwe ej kaj mēmē eo kijen kōtkōte eō, epikpik jabōn pein eik ṃwijṃwij mejān eḷōṃa ar lepān tōpal. Ekwe erkein jikin ko me rej kwaḷọk wāween meḷḷan ko ilo kōmouj. Im eḷap aō kaṃṃoolol ad wōj koba ippān doon ilo jọteen in rainin. Im jej bar leḷọk juon alen ñan ad kaṃṃoolol Anij kōn ke emaroñ in koba kōj ilo jabōn kōnnaan in ej itok im iwōj jān TV program eo ilo Alele. Ekwe iọkwe koṃ im Anij en pād ippemi ṃae iien in tok ilaḷ enaaj bar wanlōñtak juon lelōñan in ejja program kein wōt ñan ad wōj koba ippān doon. Anij ippemi im iọkwe koṃ otemjej. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mister Aranto Lobo, eo ekar bōktok bwebwenato eo me rej ṇa etan bao in kōmouj im kōmeḷeḷeik kōj wōj kake. Ak ilo iien in, jenaaj kajjioñ ṃōk jakeḷọk ñan jeran jebta eo jān aelōñ in Wūjae ñan aer kalokij ṃōk kōn piit kakijoñjoñ in aer. Jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan jebta eo jān Wūjae kōn piit kakijoñjoñ eo jekar loe, eo im ej bōktok jitōbōn Kūrijṃōj ñan kōjwōj im kajjioñ kenọkwōl jetōb in bwe en jino jerbal ibūruōd. Ak kiiō jekōṇaan bōk ilōñtak kiiō rej Aelōñ in Jemo̱ kab Ērkut. Ṃokta program in ekōṇaan kōmeḷeḷeiki ke aolep aelōñ jab kein repojak in naaj waḷọk, ruo jān Ratak im ruo jān Rālik, rej ḷerooj men kein. Meḷeḷein ḷerooj, ej mour iroojrooj ilo aelōñ kein im ejjab jabdewōt armej remaroñ ilọk ñan e eḷaññe ejjeḷọk mālim. Innām ruo iaan aelōñ in Ratak, ḷerooj ko ilo Ratak jenaaj bōkitok bwe jen kōmeḷeḷeiki kiiō, errein rej Jemo̱ kab Ērkut. Im ruo jān Rālik ej Wōtto kab Roñdik. Reverend Aranto Ḷobo enaaj wanlōñtak ālikin kōmeḷeḷeik Jemo̱ kab Ērkut bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik aelōñ kein ruo ak ḷerooj kein ruo ilo Rālik kaṇe. Ak ilo iien in inaaj wōnṃaanḷọk wōt bwe in kōmeḷeḷeik aelōñ kein ruo ilo Ratak rej mour iroojrooj ilo Ratak in. Jān pād in Ḷōṃade kab Ḷōṃaro jatin, Ḷōkitōñ, Poulej kab Ḷōkamo im wanliktak ñan aolepen iroojrooj rekar iroojtok ilo aelōñ in Arṇo im rule aolepen Ratak eañ, ej moko mour kein ruo, Ērkut kab Jemo̱. Meḷeḷe ko ikijjien mọ kein renaaj wanlōñtak kiiō āinwōt bwe jen meḷeḷe ta in aer kar kōmour an armej tōr aelōñ kein ruo. Bōtaab ikōṇaan kōmeḷeḷeik Jemo̱ ṃokta. Ke Jemo̱ ej juon jikin kar pād an armej, elōñ armej rekōn pād ie, bukwi bukwi armej rekōn pād ioon Jemo̱. Meñe ej juon aelōñ jidikdik, ak kōnke mour iroojrooj kab elōñ men ko raorōk rej pād ie, raar door elōñ armej ṇa ie bwe ren juraaki men kein raorōk rej pād ioon Jemo̱. Nōṃba 1, jenaaj itok ṃōk ñan lale Ṃurinej ko rej pād ilo aelōñ in Jemo̱. Ṃurinej meḷeḷein jorrāān ko wōj ak kakōḷḷe ko iien in. Ilo aelōñ in Jemo̱, ewōr Ṃurinej rej pād ie rainin. Juon, Ḷawi Jemo̱, irooj eo ilo Jemo̱, eṃōj an erom dekā, im ej pād itōrerein aelōñ ṇe rainin. Ñe koṃ naaj ilọk ñan Jemo̱, koṃ naaj loe. Juon dekā kileplep. Ekwe, irooj eo Jemo̱ ṇe etan Ḷawi Jemo̱. Ruo, Lijinolōr. Lijinolōr juon mejin kwaad eṃōj an erom dāp ak ej bwilkwan. Ej ijo jikin ilo Jemo̱, ej ilowaan tōkā eṇ tōkḷọk ñan Aelok. Eḷaññe koṃ naaj ilọk im jerọkrōk ioon tōkā in, koṃ naaj lo juon roñ kileplep, elkuul ḷap, edoulul, ekwe dāp in ej pād ilowaan. Roñ in eṃwilaḷ jān tōkā eṇ ke ej ḷak pād tōkḷọk. Bwe tōkā ṇe i Jemo̱, kwōnaaj anōktōkḷọk im etōltōl im ñe ejeṃḷọk eḷeeṇ Aelok. Ekwe ilowaan tōkā ṇe tōkḷọk, ewōr juon wōt roñ kileplep, dāp in epād ilowaan. Dāp in jibwilkwan wōt. Etan dāp in Lijinolōr. Im liin ej mejin kwaad, jinen irooj Rilik, ekkar ñan bwebwenato ko, ri bwebwenato rain rej kwaḷọki. Im ilowaan lọñiin epād aō eo. Aō eo ej utiej, buñbuñ, ñiiō, im aolep men ko reṃṃan im rekajoor rej koba ilo aō in. Jeraaṃṃan epād ilo aō in. Juon iien irooj Rilik ear jilkintak jekad, bao ṇe jekad, bwe en bōk aō in jān lọñiin jinen. Im ke etōpraktok jekad eo ioon Jemo̱, Ḷawi Jemo̱ ear bōke, lōkake tōkḷọk ioon tōkā eṇ tōkḷọk im etōlṃōkḷọk kajjien lōḷḷap in, ekaale, jibwe āneen jekad eo im leḷọk im deñōt ioon lọjet im kaal lōḷḷap eo. Ke lōḷḷap eo ej loe, eṃṃan lōñtak. Ḷak oḷañi bwe en kij jekad eo, Ḷawi Jemo̱ eleḷọk pein im kaiur im jibwe aō eo im nōōri. Im doon ṇa ioon bōran jekad eo, im jilkintoḷọk ñan ep ippān irooj Rilik. Āinwōt ke ikar ba, aō ṇe meḷeḷein ej jeraaṃṃan, utiej, ñiiō, kokomaak, buñbuñ, kajoor. Aolep men kein rej pād ie. Kiiō, jekad eo eineek, ejo aō eo ṇa ioon bōran im kātoḷọk. Ke ej kātoḷọk, Im leḷọk ñan ḷaō irooj Rilik, ejako ao eo jeem eo rainin. Epād ilo Iep. Iep aelōñ eo me ej ṃakūtkūt, ejjab pād wōt kipin Wōja, a ejjab pād wōt kipin Epoon, a ej itoitak ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Im irooj Rilik ej irooj in. Kiiō, jekar ṇe, kwōnaaj lo ej make wōt jeraaṃṃan ilo unaak iaan ba otemjej ilo meto. Ejero lọñ in, ak eḷaññe ej pād ioon lọjet, eppejajaḷọk ioon aejet. Rūtto ro ñe rej jekjek wa, rej jekjek aḷọk eṇ an jekar, kōnke ej make wōt waan tōr lọmeto. Ejeraaṃṃan, āinwōt an jekar ṇe jeraaṃṃan. Kōnke ao eo ṇe epād ippān. Eñṇe men in aorōk eo kein karuo ṇe, kajilu, im eo kein keemān, ej aebōj in limen ḷeet ao. Ej bar pād wōt ilo aelōñ in jeem eo. Aebōj eṇ joñan an ememet ak ruo wōt ṇe leḷọk jān ioon aejet ebōkkūḷọk dān, āinwōt unin dān ke. Dān eṇ ie ennọ jān dān ko rej wōtlọk jān kōdọ ke. Lukkuun dān. Ekwe ebar pād ilo jeem eo. Ri jerakrōk ro im ri meto ro rejeḷā. Ak bwebwenato eo ej kaalikkar ke epād ijeṇ. Kein kajilu, jeem eo ej jikin bōjrak eo an Lejbake, Lejbake juon kōrā ekar itok jān Kilbōt, irooj eo Kilbōt ekar jilkinḷọk kab ledik eo jibwin. Etal liin Lejbake. Ijo ear item itaaki eṃoktata ej ilo Loj, aelōñ in Ādkub, ippān Ḷaju Loj, ej ṃōj ṇa ej eṃṃakūttok ñan jeem eo. Im ke ej atoḷọk ijeem eo, ḷaō i jeem eo ekar karuwainene. Ke rej kōnnaan ñan erro lio jibwin erro kar jab kōnono kajin ad. Im ḷaō i jeem eo kab armej ro doon rekar ḷōmṇak bwe liin Lejbake ej juon mejin ko ad bajjek im tiṃoṇ Jetōb. Kōn men in ḷaō i jeem eo ekar kūttūrkwōjkwōj eo im ba bōktok ḷọr, bōktok jibakun, bōktok jipenpen, bōktok ṃōñā, im aolep kain. Bwe ren mālejjoñe ke erro jab kōnono ta erro armej ke. Ālikin aer nibadbade erro im kobaiki ṃōñā kein wōj ippān doon im peljooki, reliḷọk ñan erro. Kiiō lōḷḷap in Lejbake ej kab kōnono ñan ledik eo jibwin Limañinpit eba, kōjenolọk ṃōñā jān menọknọk im men in mour bajjek. Ḷọr eo ej joto, jibakun eo ej joto, im aolep men ko renana, ṇo eo ej joto, im kōjjeḷọk ṃōñā. Ke ḷaō i jeem eo ej lo wāween in, ejeḷā ke erro lukkuun armej. Kōn men in ekaruwainene erro, im ijin bōjrak eo aerro ṃoktata in. Ālikin aerro ṃōñā, Lejbake ej roñḷọk ledik eo jibwin Limañinpit ej ba kwōn ilān kwaḷpe ṃwiar, im kabukkuḷọk e, im oṇān etak, im ḷak ioon kappe kwō ba naan in, ujjepar eo im kaalaak eo. Ijo naan in ekar jino waḷọk ie, ej ilo jeem eo. Ke ledik eo ej ilọk im kwaḷpe in tarkijet im kabukkuḷọk e, eato aolep ek. Ke ej oṇān etak, im ioon kappe im ujjepar eo im kaalaak eo, ejok aolep baun mejatoto. Im jeem eo, jān iien eo ṃōlliktak ej jikin baun mejatoto, kab jikin an men in mour ko ilo jet ato wōn im ek im aolep men. Raar jino ato im pād ioon āne eṃōrā jān iien in. Ledik eo ekar ba ujjepar eo im kaalaak eo. Kab ke ekar kabukkuḷọk pein. Elōñ bwebwenato ko rej waḷọk kōn jeem eo. Ikijjien bwebwenato. Emaat ṃurunnej ko ioon āne in. A ikijjien bwebwenato. Jej roñ bwe jeem eo ekar jikin an irooj ro wōj ain aolep jiroñ ro wōj redeo ilo Ratak in. Jān Utrōk ñan Mile, im bōkḷọk er ñan jeem eo. Im ej Alele an irooj ro wōj Ratak. Ejjeḷọk oktak jān Naṃdik. Naṃdik Alele eo irooj eo etan ñij. Meḷeḷein, eḷaññe kwōjoorḷọk Naṃdik ilo ejjeḷọk mālim, kab eḷaññe kwaje Naṃdik, ekwe ellu irooj. Kōnke aolep men in aorōk ko wōj rej pād ioon. Ekar juon ṇe ilo Ratak jeem eo, koba ippān Ādkub. Jej leḷọk ad kaṃṃoolol ilo etan management eo an Alele kab program in ñan aolepen ro rekar tiljek im pād ippān program in likḷọk ṃae iien in eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin. Im jej karuwainene koṃ ñan wiik in laḷ, eḷaññe koṃ naaj maroñ jouj im bar pādtok ijin ilo Alele TV program ioon mejatoto, bwe kwōn lo eṃṃakūt ko rekeḷọk, im roñ nuuj ko rekabwilōñlōñ im rekeppaḷpaḷ, kab naan ko rekaitoktok limo. ejja jān program in wōt. Enaaj aṃ wōt bōd im aṃ jerata eo, eḷaññe kwō jāmin kobatok ippān program in ilo iien eṇ. Ad naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein me tōllọk er. Ej National Park Service eo im ej bōk aolepen eddo ko ikijjien program in jej ṃōdjake jān iien ñan iien. Im ñan the College of Micronesian School of Tropical Agriculture im Science eo ej barāinwōt kobatok ilo kōjparok in. Im ñan Joachim deBruyn Memorial Trust Corporation eo ekkā ad lo pija ko an iuṃwin taitōn ṇe pitōk pein būbū im jiṃṃa. Kab RRE ak Robert Reimers Enterprises ijo im ej jurōk program in adwōj im ej barāinwōt to āne to meto ikijjien men ko bwinnid make. Men kein rej āinwōt mour, ṃanit, jeraaṃṃan, utiej im buñbuñ, ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo.